Хакас тілін, я, чідірбин, алып халарға кирек, позыбыстың тіллерге кӧместең-кӧместең чітіп ле одырча. Тіллеріңерді чідірбеңер, ибде чоохтазыңар, мында чоохтазыңар, и хайда полза, анда чоохтазыңар. Школа устағҷызы Маргарита Байкалованың чооғы пу кӱн уламох танығлығ истілче. 21 февраль тӧреен тілнің чоннар аразындағы кӱні полча. Ағаа чарыдылып, Хызыл Харасуғдағы школада неделя тооза хакас тілінҷе аймах сыныхтағлығ тоғыстар, чайаачы марығлар иртерлер. Пу ӱгредіг учреждениезінің олғаннары тоң хакас тілліглер, иң кічіглері 3 ле частығлар. Ӱгретчі Зоя Тюкпиекова оолағас-хызыҷахтарға пастағы пілістерні пос тілінең пирерге кӱстенче. Школа орыс тілі килген Аймир оолах хакас тілін пір-ікі ле ӱгреніп алған. Синің адың кем? Амир Кочелаков. Сағаа нинҷе час? 5. Син нинҷе чирі санирға пілчезің? Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10. Хызыл Харасуғдағы школада хакас тілі алынҷа предмет чіли апарылча. Ӱгредіг программазы пасхалалбинча, че ӱгретчі Ольга Сагалакова уроктарда аймах методикалар кирерге кӱстенче. Алынҷа теманы кӧрзе, піс аны алынҷа ла тема чіли кӧрбинчебіс, а прай ол тілнің істіндегі чіли кӧрчем мин аны. Аннаңар палаларда ол полған на темада, ол алынҷа алнында алған пілістерін прай пірге палғалыстыр, пір ниме чіли, система чіли, ниме ӱгретчем. Хызыл Харасуғ школаның ӱгренҷілері чыл сай хакас тілінҷе олимпиадада артыхтарның артыхтары пол парчалар. Пу наада тоғыс класстың ӱгренҷізі Тимофей Сагалаков школа адын пазох сабландырыбысты. Ол позының тиң олғаннар аразында республикада иң пӧзік паалағ алды. Меге полыс пирген Ольга Петровна, ол ма піс анаң хада тимненғабыс школада. Ол меге кӧзіткен, ӱгреткен хайди, ну, миндерге. Анаң мин аны сағын килгем олимпиадада, иди иткем. Ачырғасха, тӧреен тілні тирең пілчеткен чиит улустың саны хызырылча. Че пос тілін пілбинчеткен кізіні пасха чон улуғлабас. Тӧреен тіл — ол чонның худын оза, аны чідірерге піске чарабас.